Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur, bu ayet-i kerimenin tercümesi şöyle diyor. Benim kullarım sana benimle ilgili olarak soru sorduklarında onlara ben yakınım. Bana dua edenin duasını kabul ederim. Böylece onlar bana dua etmeli, bana cevap vermeli ve bana inanmalıdırlar ki böylece doğru yola iletilsinler. Huzur, Ramazan ayı geldi ve 20 gün geçti. Biz ne kadar çabuk geçtiğini günlerin anlayamadık. Bu 20 gün nasıl geçti? Sanki koşarak geçti. Şimdi son 10 gün, son eşra kaldı ve birçok mektuplar almaktayım. Ve mübarek ayı ile ilgili olarak manevi nimetleri almak için, dua etmek için ayrıca insanlar bunlardan bahsetmekte ve mümin hiç şüphesiz aklında böyle bir üzüntü olmalıdır müminin. Bizler elimizden geldiği kadar, mümkün olduğu kadar Ramazan ayından istifade edelim diye düşünmelidirler. Bir Ahmedi eğer bu düşünce, bu arzu yoksa bir Ahmedi'de, o zaman Mehdi'ye inanma düşüncesi yenilgiye uğramış olur. Vahiy oradadır. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişiyle ilgili vahiy ve öyle bir evrim olmuştur ki Allah-u Teala'yı, kulları Allah-u Teala'ya yaklaştırır ve onunla karşılaşır ve hayalimizi, düşüncelerimizi öylesine büyük bir noktaya getirir ki Allah-u Teala ile ilişki kurmalıyız. Bu evrim bizim dikkatlerimizi bu noktaya çekerek imanımızı güçlendirmeliyiz ve bunu yapmak için en yüce standartta bu olmalıdır ve ayrıca manevi durumumuzda da ilerleme yapmalıyız ve insanların haklarını yerine getirmenin yanında tabii ki buna da dikkat edeceğiz. Ayrıca dikkatlerimizi daima bu noktaya çekmelidir ve bizler ilahi bir değişiklik getirmeliyiz kendi hayatımızda ve biz kendimizi analize etmeliyiz bu amaç için. Bu da dikkatlerinizi çekmelidir. Bütün bunları başarmak için bizler hangi yolları edinmeliyiz ve hangi imkanları edinmeliyiz bu amaçlara ulaşmak için? Ondan sonra gerçek olarak bizler zamanın imamına inanmanın tam hakkını yerine getirmiş sayılırız. Bu çok büyük bir nimetidir Allah-u Teala'nın bizlere ve zaman zaman bizler birçok yollarla bu iyilikleri elde etmek için bizlere farklı imkanlar sağlanmıştır ve bu iyi şeylerden bahsedilmiştir. Ben onlardan bazılarından bahsetmiştim. Ramazan ayı, Ramazan-ı Mübarek
bu imkanlardan birisi olup çok önemlidir ve çok en büyük olanıdır ve bütün nimetlerle dolu olan bir aydır. Hiç şüphesiz bu bizim talihimiz, şansımızdır. Ramazan ayı içerisinde bizlerde iyi değişiklik yapabilmek için çok büyük bir arzu olmalıdır içimizde ve bu amaç için bütün gayretlerimizi ortaya koymalıyız. Fakat bizim gayretlerimiz sadece ne zaman meyve verecektir, ne zaman faydalı olacaktır, bunu aynı imkanları Allah-u Teala'nın bizlere öğrettiği yolları takip etmekle elde edilebilir. Yoksa bizim düşüncemizle veya bizim kendi imkanlarımızı benimsediğimiz imkanları değildir. Bu Allah-u Teala'nın nimetlerini bunları elde edemeyiz. Geçmiş hutbelerimde de bahsettim. Sadece oruç tutmak, görünüşteki ibadetleri yapmakla Allah-u Teala'ya yaklaşamayız. Tabii ki hiç şüphesiz bu görünüşteki davranışlara ihtiyaç vardır. Bu hareketler gereklidir. Seher ve iftar tabii ki önemlidir. Bunlar olmaksızın kişi Allah-u Teala'ya yakınlaşamaz. Çünkü bu şeyleri yapmakla Allah-u Teala'nın verdiği talimatlar yerine getirilmiş olur. Tabii ki bunlar bizim zorunluluklarımızın bir parçasıdır. Görünüşteki hareketler, davranışlar. Kişi bunu yapmazsa o esas itibariyle Allah-u Teala'nın talimatlarını reddediyor demektir. Hiç şüphesiz bu yanlıştır böyle insanlar. Sadece Allah-u Teala'nın zikredildiği toplantılara katılmak, bir takım kelimeleri söylemek veya bir takım ibadetleri yapmakla bunlar bütün başarılmış demek değildir. Hayır. Bütün bunları yapmakla birlikte bu davranışlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti vasıtasıyla ortaya koyduğu hareketler de yapılmalıdır ve kendi ümmetini bunlar üzerinde uyarmıştır. Bu görünüşteki davranışlar, hareketler kalbimizin durumunda reform ve iyi değişiklikler yerine getirme ve yüce standartları elde etmemiz gerekir. Bu da Allah-u Teala'nın talimatlarının bir parçasıdır ve çok önemli bir talimattır. Bunları başarmak için elimizden geldiği kadar gayret sarf etmeli ve bu amaç için kendi içimizde öyle bir arzu olmalıdır ki bunu yerine getirmek için. Okuduğum ayet-i kerimede de Allah-u Teala bizlere onun sevgisini kazanmanın yollarını ve ayrıca yüce makamlara erişmenin kişinin gerçekten gerçek mümin olmasının yollarını öğretir ve Allah-u Teala'nın yakınlığını elde eder. O bu mübarek Ramazan'da orucun nimetine erişir. Bu ayet-i kerimeye dikkat ettiğinizde, düşündüğünüzde Allah-u Teala'nın sevgisi kendi kulları için yaptığı, elde ettiği veya kendisinde olan sevgisi çok büyüktür. Ayrıca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hadislerini de elde etmemiz gerekir. Allah-u Teala kişi bana sadece bir adım gelirse ben ona daha yakın olurum. Bana bir elle gelirse ben iki elle gelirim. Bana yürüyerek gelirse ona koşarak gelirim der Allah-u Teala kendi kulları için. Böyle olunca Allah-u Teala kendi kullarını bu yolla sever ve bu kulları elinden geldiği kadar kul olmanın haklarını yerine getirmeye çalışır. Bu yolları takip eden kişilere Allah-u Teala'nın kulları denilmeye layık olurlar. Özellikle bu ayeti kerimeden
özellikle ibadi kelimesinde, benim kullarım kelimesinde Allah Teala'nın sevgisi aşikar olarak görülmektedir. Bize ayrıca Allah Teala bu her insanın sorusuna cevap vermez, size yakınım demez. Ancak Allah Teala'ya yürümenin yerine, hatta onlar bir karış bile gitmezler Allah Teala ya, ve onlar Allah Teala'nın kulu kategorisine, sınıfına girmezler. Allah Teala bunlara her kişi için söylemez ve mübeşşir kelimesini, insan kelimesini kullanmaz. Fakat hangi kullarına hitap eder Allah Teala? Abd olan. Onlar tam olarak abd olmanın haklarını yerine getirmek için elinden geldiği kadar çaba sarf eder ve bu hakları, abd olmanın haklarını yerine nasıl getirir? Bu durumda dikkatlerimizi Allah Teala'nın talimatlarına çevirmemiz gerekir ve Allah Teala bizim dikkatlerimizi bu insanın yaratılışının amacını aklımızda tutması gerekir. Allah Teala, benim kullarım yaratılışlarının amaçlarını bilirler. Sadece yaratılışların amaçlarını tanımakla kalmayıp ayrıca bunu başarmak için gece gündüz çok sıkı çalışırlar ve Allah Teala, benim kullarım, işte o kullarım bu noktaya dikkat ederler ve bu nokta Allah Teala halakta cinne ve insi ve ela yabudun, ben cinleri ve insanları yalnızca bana ibadet etmeleri için yarattım der. Böyle olunca Allah Teala'nın onun kulları olması için ortaya koyduğu standartlar ibadetin standartlarını yükseltmekle ilgilidir. Allah Teala, siz sadece bu yaratılışınızın amacını Ramazan ayında hatırlayın, alelade günlerde buna dikkat etmeyin demek istemez. Allah Teala bu amaç, yani yaratılışınızın amacı daima göz önünde bulunmalıdır. Allah Teala'nın gerçek kulları olmak için böyle kişiler bu amacı daima gözlerinin önünde tutmalıdır. Bu kişi gerçek Allah Teala'nın kulu olması için bu noktayı hatırlaması gerekir. İbadetlerin nimetiyle maneviyatta ilerledikçe kişi Allah Teala, eğer benim yakınlığımı arıyorsanız der, daha da gayret sarf ediyorsanız bu yolda der Allah Teala, o zaman bu insanlar, beni soranlara onlara söyleyiniz, Ramazan ayında ben onlara daha fazla yaklaşırım. Daha önce de belirttiğim hadiste belirtildiğimiz gibi cennet kapıları böyle insanlara açılmaktadır. Bu noktaya dikkat edenler Allah Teala benim kullarım olanlara, yani bu noktaya dikkat edip benim kullarım olanlara, onlara söyleyin, bugünlerde ben kullarıma daha da çok yaklaşırım der. Allah Teala, kendi kullarına çok yakın olan Allah Teala daima o şah damarından daha yakındır Allah Teala kullarına. Kendi normal günlerde ibadetlerini yapanlar, teheccüd namazı için gece kalkanlar, gece yarısı kalkanlar, Allah Teala alçak semaya iner ve Ramazan ayında bu nimetler daha da artar. Şanslı olan insanlar bu Ramazan'ın nimetini en yüce şekilde kullananlardır. Söz vermiştir, Ramazan ayında Allah Teala'nın kulları olmak için gayret sarf ettiklerinde bu kullar oruç dolayısıyla nafile namazı kılmalarından dolayı, teheccüd namazı kılmalarından dolayı onlara hatırlatılmıştır bu teheccüd namazı kılmak ve
Allah Teala'nın yakınlığının tecellisini gördüklerinde gayret sarf ederek bugünlerde bu gayreti ortaya koyarlar ve onların bu ayda devamlı olarak ibadetlerinde, Kur'an-ı Kerim okumalarında ve anlamını anlamalarında dikkat ederler ve derste otururlar. Kur'an derslerinde bu toplantılara da otururlar ve buna devam ettiklerinde müminlerin kalbinde Allah-u Teala ne olduğunu bilmektedir. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e benim kullarıma söyle der Allah-u Teala. Eğer bu sözü bu söze, yani bu verdiğiniz söze devam ederseniz, sadece Ramazan ayında değil, her zaman bunu yaparsanız ben daima size yakın olacağım ve böylece her zaman böylece kalacağım, yakın kalacağım size. Geçici olarak sadece bu amaca dikkat ederseniz sizin hayatınızın hiçbir anlamı yoktur. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir yerde Allah-u Teala insan oğlunu bu amaç için yarattı der. O elinden geldiği kadar Allah-u Teala'yı tanımaya çalışmalı ve ona yakınlaşmalıdır. Allah-u Teala ben insanları ve cinleri bana ibadet etsinler diye yarattım der ve bu gerçek amaca dikkat etmeyen, gece gündüz dünyevi şeylere dikkat ederse, toprak alırsa, ev alırsa, şu malı ele geçirmeye çalışırsa, böyle bir kişi Allah Teala onlara bir müddet izin verir. Ondan sonra onları geri çağırır, kendine çağırır. Halbuki kişinin kalbinde bir arzu olmalıdır Allah Teala'ya yaklaşmak için. Eğer bu arzu, bu acı kalplerinde olmazsa, sadece arzu bu dünya için ise, o zaman buna bir müddet izin verecektir Allah Teala. Ondan sonra o ölecektir. Ona dönecektir. Bunun anlamı hiçbir zaman dünyevi meselelerde kişi herhangi bir dünyevi iş yapmamalıdır demek değildir. Bir yerde kişinin toprağı olup da orada sıkı çalışmazsa, işinde de iyi çalışmazsa bunun hakkını yerine getirmiyor demektir. Dünyevi işlerde de kişi ibadetin yanında bunları da yapmalıdır. Dikkatler Allah-u Teala'ya da dikkatlerini Allah-u Teala'ya da vermelidirler ve yaratılış amaçlarını hiçbir zaman unutmamalıdırlar. Ve Allah-u Teala bunun için kalplerde bir büyük arzu olmalıdır der. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın belirttiği gibi kişinin yaratılışının amacını bilmesi ve Allah-u Teala'yı tanımak ve ona yaklaşmak çok önemlidir der. Bu yakınlık ancak kişi kalbinde arzu olduğunda, bu amaçla arzu olduğunda olmalıdır. Bu nedenle kalplerde arzu olmalıdır. Allah-u Teala, ey benim kalbinde arzu olan kullarım, bu arzuyu elde ettiğinizde sizin arzunuz yeni bir davranış ile şekillenecektir. Sizin imanınız daha da ilerleyecektir ve böylece bunda daha da ilerleme olacaktır. Sizler her söylediğim şeye cevap verdiğiniz takdirde, samimi olarak bunun için çok sıkı çalıştığınızda, benim kullarım olmak için çalıştığınızda, ibadetinizde diğer talimatlara da uyacaksınız demektir ve insanoğlu zayıftır. İnsan sınırlıdır. İnsanlar bazen aşağı bazen yukarı olurlar. Bunun farkına vararak düşüncelerinizde, davranışlarda eğer siz bir zayıflığı hatırlarsanız bunu gidermeye çalışmalısınız. Tövbe ile Allah-u Teala'dan af dilemekle dikkatlerinizi buna dikkat etmeli ve derhal bu zayıflıkları gidermeye çalışmalısınız ve bunun için gayret sarf etmelisinizdir. Yoksa
sadece bu Ramazan ayında iyi salih ameller yapmaktayız Ramazan ayında. Ondan sonra bütün bir yıl, ondan sonra sadece dikkatlerimizi dünyevi meselelere çevireceğiz ve kişi tamamen yaratılışın amacını unutur. Kişi düşünmelidir. Gelecek Ramazan geldiğinde elimden geldiği kadar Allah Teala'nın kulu olacağım diye düşünecektir. O zaman İnsan oğullarına olan görevler, Allah Teala'ya olan görevlere de dikkat etmelidir kişi. Allah Teala bu noktayı oruçla beraber zikretmiştir. Buna inanınız ve benim söylediklerime cevap verin der. Gelecek Ramazan, bundan sonraki Ramazan geldiğinde bizler o zaman da gayret sarf edeceğiz. Eğer bu noktaya daha fazla dikkat ederseniz gelecek Ramazan geldiğinde o zamana kadar bu salih amellere, bu Ramazan ayının güzel davranışlarına devam edeceğiz. Aksi halde burada sadece bitirip de bunu gelecek Ramazan'da da yaparız diye düşünmeyiniz. Eğer bu bizim düşüncemiz böyleyse ondan sonra bu amaca ulaşmak için istendiği gibi sıkı çalışmıyoruz demektir. Ve bizler bu abd denilen insanlar arasına girememiş sayılırız Allah-u Teala tarafından. Abd denilen insanlar arasında olamayız. Abd olmanın işlemi sadece birkaç gün veya bir ay değildir. Abd olmak ve Allah Teala'nın kulları olmak için devamlı olarak gayret sarf edilmesi gerekir. Ramazan ayında dikkatler daha fazladır ve bu amaca bu nedenle bu oruçla ilgili olarak dikkatlerimizi bu noktaya çekmiş ve sizler kendinizin ıslahı hatırlatıldığında bu daha da ilerlemek gerekir. Bu alanda nasıl ilerleyeceğiz? Gerçek Allah Teala'nın kulları nasıl olacağız ve nasıl yaratılışınızın amacına nasıl ulaşacağız? Allah Teala Sibgatallahu ve men ahsenu sibgat ve nahnuhu abidun. Yani siz Allah Teala'nın rengine bürünün. Allah Teala bu nedenle Allah Teala'dan başka kim daha iyi olabilir? Bizler o Allah Teala'ya ibadet edeceğiz. Yaratılışın amacına ulaşmak için Allah Teala'nın sıfatlarını elde edilmeniz, onun rengini ona benzemek gerekir ve bunun için çok sıkı çalışmanız gerekir. Ondan sonra ancak sizler Allah Teala'nın gerçek kulları olursunuz. Dünyevi işlerde baktığımızda sevgi ilişkileri, akrabalık ilişkilerinin dışında efendi ve köle durumunda da köle daima efendisinin sevdiğini, sevmediğini edinir. Başka ilişkilerde gösteriş vardır, yanlışlıklar da vardır. Ayrıca hiçbir bunun faydası da yoktur. Bilindiği gibi bir olay vardır ve birçok olaylar vardır. Bir kralın yardımcısı vardır. Patlıcan yemeye başlamıştı ve kralın bu yardımcısı onu öylesine övmüştü ki onu yemeye başladığında her seferinde hasta olmuştu kral ve kral bunun aleyhinde bir şey söylemişti ve tekrar huzur, ben sizin efendinizim. Ben bu sebzenin hizmetçisi değilim demişti. O efendisinin rengini ne girilmişti. Fakat Allah Teala'nın sıfatlarına edinmek öyle bir şeydir ki kişi bunları aradığında bütün hayatını geliştirmiş sayılır. Allah Teala göklerin ve yerin sahibidir ve Allah Teala'nın sıfatlarını arayan ve onu edinen kişi
kendi hayatını ve gelecek hayatını da geliştirmiş olur. Allah Teala'nın sıfatlarını takip etmekle kişi Allah Teala'ya yaklaşır. Bu rengi Allah Teala'nın rengine bürünmelidir müminler. Ondan sonra kendi yaratılışının amacına ulaşır ve Allah Teala'nın kulu olmak ve Allah Teala'nın sıfatlarının yansıması haline gelmesi için çok sıkı çalışması gerekir ve elinden geldiği kadar bu davranışları Allah Teala'nın razı olduğu davranışları yapmalıdır ve Allah Teala'nın hoşlanmadığı davranışları bırakması gerekir. Ancak o zaman gerçek anlamda kişi Allah Teala'nın gerçek kulu haline gelir. Allah Teala, sizler Allah Teala'nın sıfatlarını aradığınızda Allah Teala'nın sıfatlarına aynı olmasını istediğinizde Allah Teala'ya bu kabiliyet, bu sıfatlar verilmiştir. Kendi çevresinde, kendi sınırlı çevresinde bunları edinebilir ve bu sıfatların haklarını yerine getirebilir. İnsan oğlu malikiyetin, rahmaniyetin, rahmiyetin kendi sınırlarında bunları elde edebilir ve ayrıca rububiyetin de kalitesini, settar kalitesini, başkalarının hatalarını saklayan Vahhab kalitesi, Vahhab özelliğini, her şeyi veren özelliğini alabilir. Hayatı boyunca kişi birçok kereler bu sıfatları birçok yerlerde gösterir. Birçok kişiler vardır ki esas itibariyle uygulama olarak bu sıfatlara uygun olarak davranırlar. Fakat aynı şekilde Allah Teala'nın kalitelerini elde etmek için değildir. Ama onları yaparak gerçek mümin, bu müminler Allah Teala'nın rızasını ve yakınlığını isterir. Onun göstergesi, onun sıfatlarında, onun davranışlarında bu sıfatları yansıtmalı ve Allah Teala'nın sevgisinde kaybolmalı ve bunları da bu sıfatların tecellisini göstermelidir. Bu amaçla bu sıfatları edinmelidir. İnsanlığı kötülüklerden kurtarmak için bu sıfatları ortaya koymalıdır. Kendi yaratılışının amaçlarını ortaya koymak için bu sıfatları edinmelidir. Bu sıfatları bu yolla edinmek ve onları ortaya koymakla esas itibariyle Allah Teala'dan büyük bir mükafat almalarına neden olacaktır. Kişi Allah Teala'dan mükafat aldığında bunda kaybolup gidecektir. Allah Teala'nın Allah Teala talimat verdikten sonra nahnu lahu abidin, ayrıca söyleyin biz gerçek olarak Allah Teala'ya ibadet edenleriz diye bunu ifade edin der Allah Teala. Allah Teala'nın kalitelerini elde etmek ve onun rengine bürünmek için biz onun kullarıyız. Onun rızasına ihtiyacımız var. Allah Teala'yı tanımak bizim için en değerli olan bir şeydir ve biz tamamen ona ibadet etmekteyiz. Onun talimatlarına göre hayatımızı harcamaktayız ve biz hayatımızı bu şekilde geçirmek arzusundayız. Bu hayat sadece bizim için bir ay için değildir. Bu hayat sadece onun talimatlarına uymak için. Hayatımızın her dakikası, her saniyesi onun talimatlarına göre harcanmalıdır. Biz bunu düşünmeliyiz ve bizler ilahi değişiklikler meydana getirmek için bu Ramazan'ı bu şekilde geçirmeliyiz inşallah ve Allah Teala'nın sıfatları üzerinde düşünerek bu Ramazan'da onları düşünerek zamanımızı getirelim ve bu sıfatları, Allah Teala'nın sıfatlarını kendimizde edinelim ve Ramazan'ı bu şekilde geçirelim inşallah ve ondan sonra elimizden geldiği kadar Allah Teala'ya ibadet etmenin hakkını yerine getirelim inşallah. Ondan sonra bütün bu işlemlerle gelecek Ramazan'a da ulaşıncaya kadar bütün gayretlerimizle gayretler yapacağımıza söz vereceğiz. İnne garip. Biz onlara yakınız. Allah Teala dua edenlerin duasını kabul edecektir.
Biz bunun tecellisini göreceğiz ve bunu yaşayacağız. Bu makama erişmek için çok sıkı çalışmamız gerekir ve çok dua etmemiz gerekir ve bizim ibadetlerimizin merkezi dünyayı kazanmak için değil, bilakis Allah-u Teala'nın sıfatlarını elde etmek ve insan olduğuna olan görevlerimizi yerine getirmeli ve ayrıca salih amelleri, Allah-u Teala'nın emir verdiği talimatları, salih amelleri de yerine getirmeliyiz ki ve leyestecibli der Allah-u Teala, yani siz ne söylemişsem ona dikkat ettiniz, ona cevap verdiniz. Müminlerin dikkatleri onun talimatlarına çekilmektedir. Bu nokta vurgulanmış olup mümin kendi sorumluluklarını farkına varmalıdır. Ancak o zaman işte gerçek mümin olacaktır. Bugün bu referansla başka bir şey söylemek istiyorum diyor huzur. Derhal Allah Teala'nın çağrısına cevap verenlerin sorumlulukları, insan oğluna ve Allah Teala'ya olan sorumluluklar nelerdir? Bunlar nelerdir? Allah Teala örneğin müminler ta'maruna min ma'rufe tenharen anil münker. Müminler daima iyiliği emreder ve kötülükten alıkoyarlar. Onlar salih amel işlemelerini isterler ve kötü davranışlardan alıkoyarlar. Tabii ki bu aşikardır. Ancak gerçek olarak buna uyanlar ancak bu iyilikleri kendileri yapanlar ve kötülüklerden uzak duranlardır. Bu nedenle mümin, gerçek bir mümin gerçekten gayret sarf ettiğinde kendine bakmalıdır. Gerçekten kendisini analize etmelidir ve bunu yapmakta mıdır? Bu gerçek, insan kendisini kendini analize ettiğinde esas olarak bunlar vasıtasıyla kişinin dikkatlerini bu noktaya çeker ve müminlerin omuzlarına çok büyük bir sorumluluk verilmiştir bu nedenle. Bütün bunları yapmamız gerekir Ramazan ayında ve Allah Teala'nın takvası alelade günlerden daha fazla olmalıdır ve insanlar bazen kendilerini analize ederler. Bu noktaya dikkat ettiklerinde Allah Teala gerçek müminlerle ilgili olarak kim Allah Teala'ya onun kulu olması için dua ettiğinde Allah Teala onlara hangi standardı vermiştir? Kendilerinde ilahi değişiklikler yaratılmalıdır. Allah Teala'nın talimatları daima göz önünde tutulmalıdır. Allah Teala'nın gözünde bir iddiada bulunmak, bir takım şeyler bilmediğiniz, yapmadığınız şeyleri söylemek çok büyük bir günahtır. Bugünlerde kendimizi çok iyi analize etmemiz gerekir. Her seviyede bütün cemaatin idarecilerine söylüyorum. Belki yan kuruluşlara da söylüyorum. Merkez idareciler de kendilerini analize etmelidir. Vakf-ı zindegiler kendilerini de analize etmelidirler ve bütün Ahmediler kendilerine bakmalıdırlar, kendilerini analize etmelidir. Vasiyet yaptıklarında eğer alelade bir Müslüman bu amaç için yaratılmışsa iyi davranışlar yapılmalı, insanları kötülüklerden alıkoymaları gerektiğinde, fakat bu amaç için tayin edilenlerin sorumlulukları daha fazladır. Bu kendi niyetlerimiz temel olarak ilk önce tertemiz olduğunda ondan sonra yerine getirilir. Ondan sonra kendimiz samimi gayret sarf etmeliyiz. Eğer idarecilerin ibadetleri sadece Ramazan ayında ilerliyor ve alelade günlerde ilerlemiyorsa, o zaman bu da kendi davranışlarında çok kötü bir hoşlanılmayan bir davranıştır Allah Teala tarafından. Daima söylemekteyim, değişik toplantılarda idarecilerin dikkatlerini çekmekteyim. Her seviyede, her organizasyonda
kendi ibadetlerinin standartlarını yükselttiklerinde insanların sayısı camiye daha gidecektir, devamlı gideceklerdir ve camileri dolduracaktır ve camilerin doldurulması 3-4 misli artacaktır. Onun için dikkatlerin bu noktaya çekilmesi gerekir. Daha başka birçok konular da vardır ve böylece birçok problemler otomatik olarak çözümlenmiş olur eğer bu yapıldığında. Yine söylediğim gibi Allah Teala'nın talimatlarından birisi Kur'an-ı Kerim'de adaleti öylesine kurulunuz ki kendi insanlarınızın aleyhinde, anne ve babalarınızın, akrabalarınızın aleyhinde olsa bile adaletli davranan der. Eğer kendimizi analize ettiğimizde bu standardı görememekteyiz. Bir taraftan bizler bizim dualarımızın kabulünü istemekte ve Allah Teala'nın kullar arasına dahil olmak istemekteyiz. Fakat şahit ettiğimizde acaba biz akrabalarımızı suçlu olmaktan nasıl kurtarırız diye düşünürüz. Bazen gayret sarf ederiz ve biz akrabalarımızı bazen kurtarırız, sevdiklerimizi kurtarırız. Ondan sonra bazıları yakalanır. Bazen idarecilerle ilgili şikayet edilmektedir. Bana yazarlar. Dikkatleriniz şu idarecilerin dikkatlerini çekmektesiniz. Bazen calsalar esnasında siz bir takım zayıflıklar vardır. Bunun yerine idareciler veya ilgili departmanlar toplu olarak kim bunu istemişse kendilerini kim bunları düzelteceğine bunları yapanlar kimler diye araştırırlar. Amaç bu değildir. Hiçbir zaman bu şikayeti kim yapmaktadır diye bunun peşine düşmeyin. Bu sizin işiniz değildir. Eğer bir zayıflık vardır, eksiklik varsa bunu düzeltilmesi gerekir. Eğer bu değilse yapmadığınız günahlardan dolayı Allah Teala'ya şükredin ve tövbe edin. Ondan sonra bu benim görevimdir. Bu kişiye nasıl cevap vereceğim? O şikayeti getirenlere ben cevap vereceğim. Bu benim işimdir diyor huzur. Ben onların isimlerini ortaya koymadan buna dikkat etmeyeceğim. Bu önemli değildir. Her neyse idarecilerden söz verilmektedir ve onlara verilen emanetler bu sorumlulukları yerine getirmekle ilgili olarak bu onlardan istenmektedir. Bu onlara verilen emanet hangi görev iş verilmişse onları dosdoğru yapmaları gerekir. Aynen doğru olarak şehadet etmelidirler. Buna dikkat etmelidirler. Daha gelişmelidirler bu konuda. Onlar bu şikayeti kim yapmıştır diye aramamalıdırlar. Kişinin ismi bu şikayette getirilmişse ben genel olarak belirtelim ama bu noktada yine benim dikkatime gelmiştir. Şikayet eden kişi bu insanları hayatlarını zorlaştırmak için yapılmıştır. Yoksa bu sorumlulukları yerine getirmek demek değildir. Ve Allah Teala'nın talimatlarını takip etmek demek değildir. Eğer siz Allah Teala ile ilişki kurmak istiyorsanız her meselede, her seviyede, her kademede elinizden geldiği kadar Allah Teala'nın talimatlarını takip etmeniz gerekir. Bunlar sadece idarecilerle ilgili değildir. Her Ahmedi dikkatlerini bu noktaya çevirmelidir. Allah Teala'nın kulları haline gelmek için bizler bütün talimatları uygulamalıyız. Ve elimizden geldiği kadar imanımızı tamam etmeli ve tevazu yaratmalıyız ve gurur, kibirli olmanın putları tahrip olmalıdır. Dosdoğru olmanın ve affetmenin yüce kaliteleri olmalıdır. Arkadan konuşmak, dedikodu etmek terk edilmelidir ve emanetin hakları yerine getirmelidir ve adalet yerine getirmelidir. Bilakis ihsan kalitesine gitmeliyiz. İtaal bir kurba ve akrabalarınıza iyi muamele etmelisiniz ki
başkalarına yaptığınız iyiliğin karşılığını beklememelisiniz. Akrabalarınız, arkadaşlarınıza, komşularınıza iyilikte bulunmanız gerekir. Bu da İslam'ın ve Kur'an-ı Kerim'in talimatlarından birisidir. Komşuluğun tanımı Hz. Mesih Aleyhisselam tarafından açıklanmıştır. Bunun anlamını daha da gelişmiştir. Eğer bunu yerine getirirsek bütün kötü düşünceler sadece 100 ev değil, bilakis komşuluk kasabalara, köylere dahi uzatılmalıdır ve başkalarına daha iyi muamele yapmalı ve onlarda hata bulmak ve arkadan konuşmak bırakılmalıdır. Bu öyle kötü bir şeydir ki Allah Teala ölü kardeşinizin etini yemeye benzetmektir. Bu ne kötü bir şeydir ve o kadar iğrenç bir kötü bir şeydir ki daha aramızdan birçokları bilerek veya bilmeyerek arkadan konuşmaya devam ederler ve bunun hatırlatılması gerekir. Evet, burada onlar gerçektir. Belli toplantılarda, evlerde, idarecilerle ilgili olarak bunlardan bahsedilmektedir. Tabii ki onların zayıflıkları ortaya konulmaktadır. Bunlar yanlıştır çünkü onlar arkadan konuşmaktır. Orada bu kötü şeyler vardır. Biz yalan söylemiyoruz derler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem eğer sizin kardeşinizde bu zayıflıklar varsa siz onun olmadığı zamanda onlardan bahsettiğinizde bu dedikodu yapmak demektir. Eğer bu kötü noktalar yoksa ve ondan siz bahsediyorsanız bu bir iddiadır. Kişi bu nedenle bizim sorumluluğumuz bu kötülüklerden uzaklaşmak ve salih amelleri edinmemizdir. Bu sorumluluğumuzdur. Ancak bizler işte başkalarını iyiliklerle ilgili olarak uyarmamız ve kötülüklerden uyaran insanlar bizler oluruz. Bu nokta daima hatırlatılmalıdır. Allah Teala'nın talimatlarına daima cevap vermeli ve ancak bu noktada bizler bütün Allah Teala'nın talimatlarını kendimizde edinmeliyiz. Öncelikle kendimizi reforme ettiğimizde ondan sonra başkalarını reforme etme hakkına sahip olacağız. Vel yu'minu bi. Bana inanınız der Allah Teala. Bana inanın. Aksi halde bizim imanımız tam sayılmış olmayacaktır. Allah Teala vel yesdidu bi atlıcat vel yu'minu bi. Allah Teala dikkatlerimizi Allah Teala'nın talimatına çekmiş ve onları yerine getirmek için iyi ahlaki değerleri ortaya koyunuz. Bunlar sizin imanınızı, dininizi en mükemmel hale getirecektir. Bu nedenle bizim sorumluluğumuz Allah Teala'nın bütün talimatlarına uygulamak için elimizden geldiği kadar çalışmamız ve birkaç gün Ramazan'dan birkaç gün kaldı ve söz vermeliyiz. Bizim manevi seviyemizi en yüce seviyeye getireceğiz ve daima o seviyede tutacağımıza söz vermeliyiz. Ramazan ayının bu nimetlerini elde etmemiz ve devamlı bizde kalması için söz vermeli, gayret sarf etmeli ve devamlı olarak bunu yerine getirmeliyiz. Bu nimetli ay içerisinde Allah Teala'nın talimatlarına göre elimizden geldiği kadar gerçek kullar olmaya çalışalım ve birkaç gün kalmıştır ve elimizden geldiği kadar Allah Teala'ya daha da yaklaşmak gayreti devam etmelidir. Hatta Ramazan'dan sonra da bu devam etmelidir. Allah Teala bunu yerine getirmemizi nasip eylesin. Amin.